Selâm aleykum, ürmetli tele seyirciler, Yañı yıl hayırlı olsun! Yayınımıznıñ bayramlı çıqışında sizni can yürekten selâmlaymız. Bugün biz güzel qırımtatar qorantasına keldik, şu cümleden sizni de davet etemiz. Biz İbraimovlar qorantasında, keliñiz, tanış olayıq. Selâm aleykum! Aleyküm selâm, hoş sefa keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Servin bey, lütfen, öz qoranta azaları ile bizni tanış etiñiz. Çoq memnunım. Mına bu yerde oturğanımız Cevair bitamız bizim. Biz onı pek sevemiz, ürmet etemiz. Bizim nümünemiz. Oña köre biz, şükür, sağlıqmız, bu yerde sağ-selâmetmiz. Ömür arqadaşım Elvira, qızım Zera, Ayşe qızım, Selver oğlum ve anamız Gülnar. Mına biz bu yerde bugün toplaştıq, sizlerni beklep. Hoş sefa keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Aslında, kerçekten de bizim qırımtatar halqı pek musafirçen. Siziñ qorantañızda nasıl musafirlerni qabul eteler ve seveler aslında musafirlerni? Musafirler, elbette, hoş sefa kelsinler, aytalar da, bu musafir Allanıñ musafiri dep. Onıñ içün kele, qardaşlarımız kele, işte, köyden keleler. Özümiz de baramız, elbette, musafirlige, bayramlarda olsun, mına bu körüşüvler kibi olğanda özümiz baramız, qabul etemiz. Ve elbette ki, adetlerimizge köre, qoqulı qave, qavenen, ebet, ve tebessümnen emez. Elbette, elbette, elbette. Bu bizim adetimiz, halqımızda musafirni qavenen qarşılamaq. Bu eñ müim bir adetlerimizden biridir. Ebet, bugün biz yayınımıznıñ çerçivesinde mıtlaqa adetlerimiz aqqında da laf yürsetecekmiz. Şimdi ise bizim sayğılı qartlarımızdan başlamaq isteymiz, çünki siz aytqanıñız kibi, bitañız nümüne olaraq ve elbette ki, bizge, bizim halqımızğa sevgi işte aşlağan, ana tilimizge sevgi aşlağan, bizim tarihımızge sevgi aşlağan insanlar, bu elbette ki, bizim ürmetli qartlarımız. Cevair bita, siznen keliñiz tanış olayıq, siziñ tamırlarıñız ne yerden ve siziñ balalığıñız aqqında da bizge tarif etiñiz lütfen. Men balalığım ne. Kuybaşev rayonı. Adım Çoqraq. Adım Çoqraqta, yañılandı balam endi. Adım Çoqraqta keçti. Rayonımız Kuybışev edi. Anam, babam, olar da Adım Çoqraqlı ediler. Yaşadıq Adım Çoqraqta. Andan da bizlerni 44 senesi çıqardılar. İ tüştik Kaytaş degen yerge, Galeral rayonı, Samarkand oblastı edi başta. Ana, öyle ettirip, vobşem, tüştik Kaytaştan, Kaytaş degen yerge. Bizim qorandamızda bayram, neme, Oraza bayram, Qurban bayram, ana, olar bizge bayram edi. Ebet, ebet. Bizler bala edik, anam, neme, qonşularğa bara ediler, olar bizge kele ediler, soy-soplar kele ediler. Ana, öyle ettirip, vobşem, yaşayış kördik. El öpmeye bara edik, bala olğan vaqıtta öyle öpmege bara edik. Birer yavluçıq ala edik qolumızğa. Ana, barğan yerimizde er kes bizge bir şey, bir şey bere edi. Ebet, ebet. Ana, bizim quvançımız da o edi, bizim de bayramımız o sayıla edi. Daje Özbekistanğa köçip kelgen soñ bizim qorandada başqa bayram kimse asıl etmedi. Bizde tolko din bayramı qullandıq. Başqa bir bir tür bayram netmedik, qullanmadıq. Biz bilemiz, siz çoq milliy yırlarımıznı de bilesiñiz. Ebet, yaşlıqta yırlamağa bek sevedim. Bala olğan vaqıtta bizler tezek dey edik, odunğa bara edik. Tuvar boqunıñ quru nesiniñ, olarnı arqamızğa sıqınıp kelip, yazlıq yaqacağımıznı, qışlıq yaqacağımıznı men cıya edim. Çünki men üyde büyük men edim. Ana, men arqamdan çuvalım da tüşmedi, men arqamdan oraqtan yip de tüşmedi, piçen cıya edik. Soñ balalar anda netediler, menden aqran balalarımız epimiz, qonşular işte. Epimiz de bir köyniñ balası edik. Ana, olar netediler, ayda şapılday ediler, bizge artist keldi dey ediler. Ana, men yırlay edim, olar da şapılday ediler. Avlettırıp, yarı künde neme, çöller içinde bayramlar yapıp, öylesine künler nettik, keçirdik. Pek güzel. Bizim seyircilerimiz içün yırlarsıñızmı bugün qısqaçıq bir yırnı? Neme? Endi episi menim türkülerim endi men başımdan çıqtı. No, bir danesin çıqtım da Yalta yoluna, o iç te unutmayım, çünki o menim aqayım bek yaman sevgen türküsi edi. Men onı iç te unutmayım. Lütfen, buyurıñız. Çıqtım da Yalta yoluna, Mindim faytona, aman. Çıqtım Yalta yoluna, Mindim faytona, aman. Faytonım dişlâsa 100.000 altından, Faytonımnı dişlâsa 100.000 altından. Şu Yaltanıñ yolları Dozdan keçilmez, aman. Şu Yaltanıñ yolları Dozdan keçilmez, aman. Ne de salqın suvları buzdan içilmez, Ne de salqın suvları buzdan içilmez. Yanarım, men yanarım, Şuña da yanarım, aman. Yanarım, men yanarım, Şuña da yanarım, aman. Dostlar maña duşmandan oldı, oña da yanarım. Dostlar maña duşmandan oldı, oña da yanarım. Yandım, annem, men yandım, Eller sözünden aman. Yandım, annem, men yandım, Eller sözünden aman. Torunlarıñızğa da onı yırlaysıñız, ebet? Yeri kelgende, ebet, mına, sıq-sıq kele bizge, bitam otura, aqşam üstleri başlay türküler yırlamağa, biz de onı diñleymiz, çünki böyle qartlar yırlamasa, bu türkülerni bizlerge kim yırlaycaq? Mına, özümiz kimerde soraymız, böyle türkülerni nasıl yırlaylar dep, soñ ayta, işte, mına, tarihta olğan şeyni, evelden olğan şeylerni ayta, mına, ayta edi, Qırımda da, Özbekistanda da, e, bita babañız, anañız, ramet olsun canlarına, aqşam üstü bütün oturıp, Sabriye bitam anasınıñ adı, Sabriye edi, rahmet olsun canına, pek seve eken yırlamağa, mına, on bir gece, on bir gece yırlaylar eken. Böyle aileviy adet bar edi. Töşeklerimizni qoya edik azbar içinde, azbar içinde yazın künü. Ana, neme, babam ayta edi, Endi boldı, balalar, a to qonşular nete açuvlanırlar, yuqlamağa bermeyler dep aytırlar, dey edi. Epimiz qorandamızdan epimiz qoşulışıp yırlay edik. Bala olsaq da, balalığımız öyle keçti. Ebette, ebette, bu şeyler ne içün böyle yırlamağa seve edi bizim vaqıttaki halqımız, televideniye yoq edi, telefon degen şey yoq edi. Elbette, bu, bu halq ağız yaratıcılığınıñ janrları saqlanıp qalındı. Elbette, aqşam üstleri yırlay ediler, çıñlaşa ediler, maneler ayta ediler, bir tarihiy ikâyeler ayta ediler. Eñ esası bu yırlay ediler. Bizim halqımız o taraftan, onıñ içün çoqusı yırlamağa seve edi işte, bizim yırlarımıznı. Halq yırları, ebet, bu bizim folklorımıznıñ ayırılmaz parçasıdır. Parçasıdır, parçasıdır, elbette, parçasıdır. Ebet. Mına bitamız dey bir çoq bayramlarını qayd ete ediler evel ezelden de. Şimdi Allağa şükür biz öz Vatanda em de Qurban bayramını, em de Oraza bayramını qayd etemiz. Siziñ qorantañızda mına bu bayramlar nasıl keçirile, nasıl adetler bar, esas adetler? Biz bu adetlerniñ episini tutamız. Balalarğa ögretemiz. Bütün bu urf-adetlerimizni, çünki analarımız, babalarımız bizge ögrete ediler. Biz de yaş nesillerge ögretmek kerekmiz. Er kes azırlanalar, milliy yemeklerni azırlayıq. Musafirler kele, musafirlerge baramız. Er kes quvanıp, şeñlenip, bu nemelerimizni, bayramlarımıznı özümizniñ, bizim qorandamız pek quvana, beklep oturalar. Qurban bayramı olsun, Oraza bayramı olsun, o bayramlarnı biz pek ürmet etemiz. Bayramnıñ birinci kününde namazdan aqaylar qaytqan soñ, Ebet. ana-babalarımızğa baramız musafirlikke. O endi bir traditsiya olğan dayın bayram şorbasın. Büyüklerge ürmet yani. Büyüklerge ürmet. Bayram şorbasın anamlar, anamdan bitam pişireler. Ana şay kelgen adam da musafirler, olarğa kelgen adam da, o da. Olar qısmetten keleler, olarğa da episi Kezdin. Bayram şorbası. Qısmeti ola da. Ey, o adet dayın oldı bizde. Pek güzel. Ve kelecek nesil de, bitañız aytqanı kibi, ev-evden qomşularğa barıp, olarnı da endi hayırlay, öyle mi? Qomşularğa da ebet. Elbette, elbette. Soñ endi analarımızğa, babalarımızğa barğan soñ, soñ endi qomşularğa da soñ musafirlikke baramız. Bayram üç kün ola, Oraza bayramı, Qurban bayramı dört kün ola, kene kün yetişmey. Soy-sop çoq olğan soñ. Yaş balalar kelgende olarğa bahşış azırlayıq, olar da quvanalar. El alğan soñ olarğa bahşış beresiñ, aqça beresiñ. Bala quvandırmaq o pek sevap şey. Sevaptır. Ebet, dinimizge köre, kerçekten. Dinimizge em de bizim medeniyetimizge de köre. Ya o da balalıqtan soñ nesinde qala da. Bu adetler öyle saqlanmasa, çünki o ya kelecek nesil, bizden soñra torunlarımız olsun, torunçeler olacaq, olar onı soñ nasıl saqlap qalacaqlar? Çünki mına biz bitalarımızdan kördik, analarımızdan köremiz, olar öz analarından kördi. Biz endi özümizniñ balalarımıza bunı saqlap bermek kerekmiz. Ana Çünki tilini olar soñ öz nesillerine bunı qaldıracaq. Ebet, ana tilini unutmamaq Ebet, içün ebet. din, Bir urf, adetlerimizni biz bilgenimizni balalarğa ögretemiz. Balalar da endi bilip, nemetip, o şeylerni kütecekler, qısmet etse. Ebet. Servin bey, mına til meselesi aqqında degende, elbet ki, bilemiz ki, bu bizim halqımızda ayrı yerde tura, çünki, elbette ki, tilsiz halq de olmaz. Mına siziñce, er bir qırımtatar qorantada mına bu tilge sevgisini, öz balalarına sevgisini kim aşlamaq kerektir? Ve mına körgenimiz kibi, Allağa şükür, siziñ qorantañızda da Tertemiz qırımtatar tilinde laf eteler. Ne içündir böyle qayde peyda oldı siziñ eviñizde? Bu şeyge sebepçi bir tek, elbette, ana-babadır. Ana-babadır. Ana-baba tilini bilmese, balasına nasıl ögretecek? Ana-baba kimden ögrendi? Öz anası-babasından ögrendi, doğrumı? Mına, bu şeyge sebepçi tilni temelini bilmek ya da yahşı bilmek, bu bita-qarbalarımız, ana-babalarımız. Mına tek o zamanda biz tilimizni saqlap kelecekmiz. Doğru ayttıñız, tilni coysaq, bizim milletimiz coyulacaq. Çünki milletni bir millet dep tutqan, toplağan bu tildir. Elbette, din ve urf-adetlerimizdir. Şunıñ içün qıyın mesele bugün. Özbekistanda yaşağanda neçündir tilimizni saqlap keldik. Amma Qırımğa kelgen soñ, öz Vatanımıza kelgen soñ til şaraiti pek ağır oldı. Qıyın oldı. Çoqusı yaşlarımız öz ana tilinde laf etmege bilmeyler, añlamaylar. Bu eñ evelâ qorantalarnen bağlıdır, öylemi, Elbette, siziñce? elbette, qorantadan bağlı, ana-babadan bağlı. Mektepte, men özüm mektepte qırımtatar tili ocası olıp çalışam, mektepte bir saat, eki saat devamında ocalar çoq, nu, bizim ocalarımız episi tecribeli Tırışalar, til ebet. ocaları, Qırımda til ocaları, bütün pek tecribeli ocalar, tırışalar. Elbette, men aytmayım 100% bir, yoq, ögrengenler, istegenler ögreneler. Amma bala tilini bilmese, ocağa da qıyın derste çalışmaq. Ebet. Şunıñ içün er şey qorantadan bağlı. Siziñ qızıñız, e, Zera, o da, ğaliba, kelecekte qırımtatar tili ocası olacaq, çünki bizim Qırım federal universitetiniñ qırımtatar ve şarq filologiya fakultetiniñ talebesi ola. Zera, ne içündir tamam bu? yolnı seçtiñ öz içün ve ne içündir tamam ana tilimizge öz issesini qoşmaq isteysiñ? Ana tilimiz pek tatlı, güzel bir tildir. Onı sevemiz, ürmet etemiz demek de mümkün. Elbette, böyle bir yüksek seviyede tilimizni bilmeyim, mükemmel şekilde bilmeyim, amma şu bilgilerni zenginleştirmek içün bu fakultetni seçtim. Anda çalışqan ocalarımızğa episine çoqtan-çoq teşekkürlerimni bildirmege isteyim. Olar tırışalar, bizni ögreteler, em tilni, em edebiyat derslerini. Mına bunı bizge aytalar, oquylar, biz de bunı episini özümizge alamız, hatırlaymız, tekrarlaymız, biz de oquymız. Bu episi aqılımızda qaladır. Mına böyle işte. Sen daa unuttıñ aytmağa, ne içün? Çünki sen onuncu sınıfta, doquzıncı sınıfta oquğanda. E, o vaqıt Vatan sedası radiosı çalışmağa başladı. Onı diñlegen soñ anda da iştirak etmege başladıq. Viktorinalar, Hayırlayın programması çerçivesinde faal iştirak ettim. Ondan soñ radionıñ hadimleri ile tanıştıq, dost oldıq. Olar da meni musafirlikke davet ettiler, canlı yayınğa da davet etken ediler, olarğa da çoq-çoq sağ olsunlar dep aytmağa isteyim. Mına şu radioda em de Millet telekanalı, o da bir isse qoşqandır. Mına seyir etip, ebet, seyir etip, diñlep bu tilni men daa da yahşı ögrendim, daa da yahşı laf etmege başladım. Mına sizge epiñizge bu içün sağ oluñız dep aytmağa isteyim. Telekanal da öz issesini qoşa, tilni saqlap kelmek. Onıñ içün men isterim ki, bitası da onıñ neme oca, bita taraftan, mına, Yani dinastiya, mına rus tilinde aytsaq, Selim bey, öylemi siziñ qorantanızda? Anam oca, anam oca, dayım oca, tizem oca. Tizeleri oca, ebet, o endi kete nesil. Aydı, men oca olmasam da, men onı Özümni ocam sayam. Ebet, ögrettiñiz, aşlattıñız. Ne içün oca degilsiz, ocasız, siz aynı mında bizlerni ögretesiz. Ebet. Oca tek mektepte çalışqan degil, oca Men oña ögretken aytam, sayılır. men qısmet olsa deyim, ölmesem, sağ olsam deyim, sen deyim, oca olğanıñ körmege Tırışacam da, Alla nasip yaşaycam etsin. deyim. Alla nasip etsin, qısmet olsa. Oca bizim halqımızda pek ürmetli bir insan edi, evel ezelden. Da, da. Ebet, bizim ürmetli İsmail Gaspramız da, o da oca edi ve bilemiz, bugün siziñ eñ küçük qoranta azañız, o da bugün güzel bir şiirni azırladı, tamam İsmail Gasprinskiyniñ şiirini, öylemi? Men isteyim İsmail Gaspralı şiirini aytmağa. Qırım. Buna derler yeşil ada, yüce mali çatır dağ, Bir tarafı qulan çöldir, bir tarafı bağça-bağ. Kelir suvlar yaylalardan, ne güzeldir dağları, Altın aşlıq tarlaları, qozuları, qoyları. Öter quşlar saba-aqşam, olur yazda gülistan, Er ne taraf köz idersiñ, altın aşlıq bağ-bostan. Ne güzeldir saf avası, yay ve cay, cay ve yay şeerlerniñ eskileri. Qarasuv, Bağçasaray, tolu edi halqlar ile Yeşil ada bir zaman. Az degildi yurtumızda biñler batır qaraman. Zeval keldi, yurt bozuldı, küç ve qaç aldav ile, Ketti halqlar, keldi yatlar, başqa bir til ve al ile. Unutmañız, çocuqlarım, Qırım sizni yurtuñız, saip oluñız bu Vatana, çalışıñız edep ile. Maşallah, alğışlar. Çoq sağ ol, Server, bu güzel bahşış içün. Kerçekten de, mence, bütün bizim telesercimiz içün bu güzel şiirni eşitmek büyük bir quvançtır. Çoq sağ ol, Alla saña yardımcı olsun, daa çoq şiirlerni qısmet olsa ezber, yahşımı? Pek güzel. Elvira hanım, biz folklor aqqında deymiz, medeniyetimiz aqqında deymiz, amma şübesiz, işte, bizim medeniyetimiz aşlarımsız, işte, olmaz. Yani qırımtatar aşları ayrı yerde turmaqta bizim medeniyetimizde. Siziñ qorantañızda eñ sevimli qırımtatar aşı nasıl ve ne sevesiñiz aşamaq? Asılında bizim qorantamız milliy aşlarımıznı, yemeklerimizni episini seve, begene. Amma bekim çoqusı Yantıq sevedirler qorantamızda. Baqlavalı laqşa, qaşqaş şorbasın, tataraş, episini yapamız, köbete, episini pişiremiz, yapamız, episini begeneler. Burma da, burma, qabaq burması Qabaq burmasını da pişirdik. Demek, siziñ qorantañızda qabaq seveler. Qabaq seveler. O da milliy aşlarımızdan birisi kibi endi oldı, qabaqtan aşlar, öyle? Doğru. Pişken qabaqtan Üstüne sepilgen cevizden de begeneler. Aşay. Bu qabaqnıñ bir türlüsi da. Qabaqta men bilem, balalıqta da bitam da ayta, menim bitalarım da pişirediler, anam da pişiredi. Baqla, qabaq etten, o mıntıqlı qabaq dey ediler onı, o, o da bizim milliy yemeklerimizden biri. Qabaqtan çoq şeyler pişirmek mümkün. O da pek lezzetli. Daa mümkün cevizli aşnı da qoşmağa. Cevizli aşnı da pek begeneler. Episi hamır aşı. Suvuq olsa da onı aşaylar. Başqa yemeklerni suvuq olğanda aşamasalar, cevizli aşnı suvuq olsa da aşaylar. Kimerisi maqarne yapa. Eşme maqarne deyik biz oğa, mına öyle eşip, soñ qoparamız, apadarçıq apadarçıq qoparamız, soñ onı qoyıp pişiresiñ, üstüne de ceviz sepesiñ, soñ bir kef ola, bir kef. Pek güzel. Elbet ki, bütün aşlarıñıznı, işte, yapmaq siziñ anañız ögretti. Ebet. Ebet, siziñ. Anamdan, bitamdan kördim. Ebet, siziñce mına. Ögrettiler. Şu, şu da şey nesil-nesilden berilmek kerektir, elbet ki, çünki milliy aşlarımıznı pişirmek o qadar da qolay degil. Elbet ki, yaşlarğa da buna da sevgi aşlamaq kerekmi, öylemi? Çünki bizim aşlarımız pek lezetli. Nesini almasañ, milletimizniñ. Milletimiz de pek tatlı, tilimiz de pek tatlı, aşlarımız da pek tatlı. Ecdatlarımız ecnebiylikte yaşağanına baqmadan, olar Vatanğa qayttılar, bunı episini saqladılar. Şimdi biz de bunı saqlamaq mecburmız, kelecek nesillerge de bunı aytmaq, köstermek, ögretmek mecburmız. Yani qızlar da endi siznen beraber bütün aşlarnı yapalar. Ebet, yardım eteler. Kimer aşlarnı özleri de pişireler. Server de qoşula, men bilem, sizge yardım ete, öyle mi? Yardım ete, o da yardım ete. Nifaq aş yapqanda, tatar aş yapqanda o da yardım ete yasamağa aşların. Bilemiz, bugün siz seyircilerimiz içün unikal bir aş pişireceksiñiz. Qırımtatar ne içündir unikal deyim, çünki bütün bizim aşlarımız unikal. Onıñ serlevası qaş-qaş, öylemi? Doğru. Bir-eki söz bu aqta da aytıñız bizge lütfen. Qaş-qaş, o belkim tek bizim millette pişirile, qaş-qaş şorbası, nifaqaş deyler. Kimer, nu, er bir, er bir köy özcesine ayta onı, Özenbaş tarafta. Küteli aş deyler, bizim, bizim köyde küteli aş aytalar. Bizler mına bitam, bitam tarafından qaş-qaş deyik, aqayım tarafından qaşıq şorbası, qaşıq şorbası, böyle, böyle ne, Er bir köyde özüniñ nemesini, Er köy, er köy öz adını bergen bu aşqa, amma, amma aş bir türlü. Er kes öz, öz ayın, köyüniñ aş nesinen yapa. Ebet, ebet. Şimdi bizim seyircilerimizge teklif etemiz, tamam siznen beraber şu qaşqaşnı yapmaq, öyle mi? Qısmet olsa, öyle. Demek, sağlı seyirciler, aşhanege yol alamız. Elvira hanım, demek siziñ sırlarıñıznı eşitmek biz endi azırmız. Eñ evelâ hamırnı yapmaq kerek, öylemi? Doğru. Bunı yapmaq içün bizge neler kerek olacaq? Bunı yapmaq içün bizge mına yarım filcan, yarım qave filcan qadar suv, bir cayımğa eki yımırta, tuz, soñ hamırnı basamız. Suvnı qoyamız. Yımırtanı da parlayıq. Yımırta. Demek, biz qoştıq yımırta, tuz ve un, Un, mına un öyle da mi? qoyamız, e. Pek, pek yımşaq da basmayıq, pek qattı da basmayıq. Orta yani. Eyi. Bir on beş daqqağa çetke qoyamız, azçıq özüne kelsin. Başlayıq endi qıymasını yasamağa. Pek güzel. Endi qıymanı azırlayıq. Biz mında endi soğan rendelep qoydıq. Qıyma çekilgen. Biber de septik. Biber, qara biber. Endi azçıq tuzlayıq onı. Er kes öz damına. Ebet, ebet. Mına qıymamız endi azır. Endi mümkün hamır caymağa, aşımıznı azırlamağa. Yerimizni boşatayıq, soframıznı caymaq içün. Ebet. Endi mümkün olsa, Fatime hanım, maña oqlavnı alıp beriñ. Menim qolumda tiysin. Buyurıñız. Sağ oluñız. Endi mına hamırımız da qalınlığı yete. Azır. Tatar aşqa balaban yapamız. Qaşqaş şorbasını pişirgende yufaçıq aşlar yapamız. Fatime hanım, siz de maña yardım etseñiz, yahşı olur edi. Ebet, Kesmege tezce olsun dep. Ebet. Pıçaq mında. Endi mümkün olsa, siz qıymalarsız. Ebet. Siz ise yapacaqsız, ebet. Qıymanı qolnen qoyamız, öylemi? Eye, eye, qıymanı qolnen qoyamız. Azçıq. Men bir-eki yardım eteyim, soñ, soñ men yasarım, siz qıymalarsız. Yapamız üç köşelik başta. Eye, üç köşe, soñ olarnıñ çetlerini yapıştıramız. Soñ bir yufa qaş olmaq kerek. Endi aytqanımızdayın, er bir rast kelgen adam, er kesniñ qolu tiymek kerek aşqa. Öz issesini qoşa, evet. Endi mına suvumız da qaynap tura. Şunçik endi qazanğa tuz ve tomat qoyacamız. Tomat qavuramız. Başta tuz qoyamız. Sağ oluñız. Endi Qavurılğan tomat. E, qavurılğan tomat, e, mına, tomatımız qavurıldı. Pomidor tomatı. Yağdan qavurdıq. Endi suv içine tökemiz tomattan. Endi mına qaynağanını bekleymiz, qaynasın, soñ aşlarnı qoyacamız. Şimdi bir bir beş-on daqqa içinde aşımız qısmet olsa azır olur. Aşlar töpege köterilsin. Elvira hanım, çoq sağ oluñız bizler içün mına böyle acayip aş pişirgeniñiz içün ve kerçekten de siz aytqanıñız kibi bir qaşıqqa çoq qaşıq aş sığa. Kerçekten de ve Mence, bu aqiqiy ustalıq. Çoq sağ oluñız bu ustalıqnen bizim seyircilerimiz ile paylaşqanıñız içün. Alla razı olsun, aşıñız tatlı olsun, buyurıñız sofrağa. Aşımız pişip yetkence qızlar stolun donattılar. Em de bütün vatandaşlarımızğa bol bereket olsun yañı yılda, er vaqıt sofraları tolu olsun. Çoq sağ oluñız. Sermin bey, yayınımıznıñ soñunda bizim seyircilerimizge neni tilemek isteysiñiz, bütün bizim vatandaşlarımızğa buyurıñız. Aziz vatandaşlarım, Yañı yılıñız hayırlı olsun! Er biriñizge sağlıq-selâmetlik, amanlıq, tınçlıq, insaflıq. Baylıq, Alla sabırlar versin. Er işleriñizde, yollarıñız er daim açıq olsun, işleriñizde muvafaqiyetler ve bütün sofralarıñız mına bilen olsun. Eñ yaramay sofrañız mına bilen olsun. Yañı yılıñız hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız böyle samimiy tilekler içün ve ayrı, elbette ki, siziñ dostane qorantañızğa da teşekkürlerni Bildiremiz, bizni davet etkeniñiz içün ve kerçekten de bizim halqımızda böyle qorantalarnıñ sayısı çoq olsun, yani öz ana tilini sevgen, öz adetlerini birgen, bilgen ve soy-soplarını, musafirlerini ürmet etken qorantalar. Çoq sağ oluñız. Ürmetli teleseyircilerimiz, yayınımız soñuna yetti. Biz ile olğanıñız içün çoq sağ oluñız ve qısmet olsa, kelecek yayınlarımızda körüşirik.